Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәыла аполитикатә мчрақәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит атәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ҭынч мҩала аӡбаразы. Аԥсны ауаажәларра рылаԥш рхуп аиашьаратә республика Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа. Ҳара азин ҳамам ҳашьцәа ауааԥсаа рыҩны акагьы ҟамлаӡазшәа ҿымҭ итәаны аԥшра, ҳажәларқәа ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ӷәӷәала ианеидыркыло аамҭазы. Ааԥхьара ҟасҵоит ҳашьцәа ауааԥсаа шәышҟа, атәыла аполитикатә мчрақәа зегь рахь иҟоу апроблема еицәажәарала аӡбаразы. Агәра ганы сыҟоуп аҭоурыхтә ҟәыӷара ду злоу ауаԥса жәлар ачҳареи апату еиқәҵареи аарԥшны, азинтә механизмқәа рхы иархәаны ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа алҵра шрылшо азы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аахыҵ Уаԥстәыла ауаажәларра рышҟа иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Адырра злаҟоу ала, Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов аԥыза-министр Ерик Пухаев имаҵураҿынтә ихы дақәиҭитәеит. Убри инаишьҭархх, аиҳабыра зегьы ԥхьатәара ицеит. Аахыҵ Уаԥстәыла амассатә информациатә хархәагақәа адырра злаҟарҵо ала, Цхинвал имҩаԥысуаз амитингқәа рҿы ауааԥсыра дҵаны иқәдыргылеит Инал Џьабиев иԥсҭазаара иалҵра зыхҟьаз аҭҵаара. Изларҳәо ала, Џьабиев даанкыланы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр диқәлеит ҳәа, аха рацәак мҵыкәа уи ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵуеит. Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Даур Ақаҩба авидеоконференциа мҩаԥигеит Никарагуа ацҳаражәҳәаҩ Альба Сусено Торрес Мехиа далархәны. Цәыббрамза 5 рзы иҵуеит 12 шықәса Никарагуа Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба излазгәеиҭаз ала, Никарагуа ажәлар зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра Аԥсны аԥҵаразы иҟарҵаз ацхыраара. Ҳара иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам уи амш, Аԥсны аҭоурых аҿы акрызҵазкуаз аамҭазы иҳауз аиҩызаратә еидгылара, иҳәеит Даур Ақаҩба. Никарагуа ахаҭарнак Альба Асусена Торрес Мехиа Никарагуа жәлар рыхьӡала салам рылҭеит аԥсуа жәлар, агәыӷрагьы аалырԥшит аиҩызареи аусеицуреи зыбжьоу аҩ-республикак реимадарақәа ԥхьаҟагьы рыҽдырӷәӷәо ала. Аԥыза-министр Александр Анқәаб адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит аконкурс «Аԥсны агәадура» афинал ахь инеиз Асҭамыр Қәҭарба аштат анҭыҵтәи абжьгаҩыс иҟаҵаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа идҵа аҟаҵарала аконкурс «Аԥсны агәадураҿы» аиааира згаз Александр Ачба акоррупциатә политикаҿы агыларазы Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ицхырааҩыс дҟаҵоуп. Ачынуаҩ қәыԥш раԥхьатәи инапынҵақәа иреиуоуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рныхтә аазырԥшуа иақәу аинформациатә система аԥҵара. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 182-ҩык. Урҭ рахьтә 40-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 40-ҩык. Инеизакны Аԥсны ари ачымазара зыхьхьоу иахьазы 466-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә 157-ҩык ргәабзиара шьақәыргылоуп. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Аиҭаира» актив реилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан апартиа Аизара Ду амҩаԥгареи сынтәа имҩаԥысраны иҟоу аҭыԥантәи ахала усбарҭақәа рышҟа адепутатцәа ралхра аҽалархәреи Аԥсны аҩныҵҟа актуалра злоу асоциалтә проблемақәеи. Съезд мҩаԥаагар ҳҭахуп ари амз анҵәамҭазы, мамзар ҳаԥхьа иааиуа амз. Уи акы, ҩба, алхрақәа ноиабр 1-азы, убригьы ҳалахәыр ҳҭахуп, убри ҳкандидатцәа рыхьӡ ҳәатәын, ԥыҭҩык рыхьӡ ҳаҳаит, ҳаԥхьа аамҭа ыҟоуп рыхьӡ рҳәаратәа, аус адаҳуларатәа, Аиҭаира иалоу аҷкәынцәа, мамзар ҳпозициа аныскыло Аиҭаира иаламзаргьы, аус адаҳулароуп. Егьыс иахьатәи ҳҭагылазаашьа игәаҳҭон, проблемақәа даара ирацәоуп. Иахьа аԥеншьахәцәа рус даара ицәгьахеит ҳәа иаҳбоит. Уи аҭаҳмадцәа ҳҳәоит, аха аҭаҳмадцәа рыда аҷкәынцәа еибашьуазгьы инвалидцәоуп. Урҭгьы уа иалахәыми? Уи аӡбашьа аҭахуп. Ҳара ҳганахьала уи аӡбашьа амҩа ыҟоуп. Уи акы, ҩба, злафахәы рмоуа ауаа цәырҵит, урҭгьы рус ӡбатәуп, мамзар иҳәатәуп, телехәаԥшрала ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху убриоуп, ҳаиҳабыра телехәаԥшрахь ицәырҵаат. Иауозар, Мчыбжьыкала знык азҵаара цәырҵуа атак рырҭо ҟалар, ауаагьы ргәы ԥхоит. Уажә ааигәа Елыр ауахәамаҿы абри икона иаазгаз агьыз убри аус ҳалацәажәон. Сазгәаанагала, ҳаҷкәынцәа итәазгьы ари ижәбеит, егьмаҷымызт ҳактив иҟаз, убас ирыӡбоит, ишаҭахыз иҳазеилымкааит убри аҟаҵара. Қырҭтәыла абас депутатцәа цәырҵзар, аибашьра аанаҳкылап ҳәа изҳәо, урҭ аус рыдулатәуп. Аус рыдызулаша иҟоу ҳадепутатцәа роуп. Еиқәшәароуп, еибабароуп, еибырҳәароуп, иашоу иашом, ибанӡацо ргәаанагара еилкаатәуп. Аԥхьатәи аиԥылара, нас, проблеманы ицәырҵуазар арахь, Шәача ыҟоуп, анцәа иџьшьоуп, даҽаџьара, мамзар нейтрал ҳәа дгьылк аҿы иҟаҵаны, нас аус адулатәуп, ҳара иаҳҭахыми убри, ақырҭцәеи ҳареи мышкы зны договорк аанҵаны, аибашьра ҟамларатәа, дара Аԥсынра хьыԥшым ҳәынҭқарроуп ҳәа иадгыланы, уи ҳаԥхьа иаҳҳәап, аха аус адулатәуп. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан ақалақьтә хәышәтәырҭатә усбарҭақәа русура, аҵарадырреи асоциалтә хьчареи, атәанчаҩцәа ртәанчахәы акарҭақәа рыла рызшәареи иаԥшәымаданы амҩадуқәа ирну алақәеи уҳәа азҵаатәқәа жәпакы. Адепутатцәа азааҭгылеит иара убас аҵарауаҩ Боча Аџьынџьал игәаларшәара иазку мемориалтә ӷәы Воронов имҩаду аҿы акыдҵареи уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа. Иахьатәи ҳаизара зҵаарақәа рацәаны иҳаман, зҵаарак иаҳаӡбаз, ҳаизлацәажәоз аӡбара ҳәа ҳамаӡам, избан акәзар, иахьатәи аамҭазы ҳәа, апенсионерцәа рызҵаарақәа ҳалацәажәар ҳҭахын, здравоохранение аганахь ҳәа иззаҳҳәо убарҭ проблемақәа ашколқәа рзы ҳәа, медицинский препаратқәа роума, антисептикқәа роума ахәыҷқәа рзы ҳәа иҟоу аҭоурыхгьы ҳалацәажәон. Абри апроблема хәыҷӡак ицәырҵны иоу, ақалақь администрациагьы ирыӡбо алақәа рзы ҳәа азҵаарақәагьы апитомник аргылара ишаҿу, ажәлар даараӡа ргәы икылхо рацәоуп. Иахьатәи аамҭазы ҳәа еиҳарак проблемақәа ирацәаҵәҟьоу, еиҳарак абарҭ ҳпенсионерцәа рзы ҳәа акарточка рыла аԥара зырзамхәо азы ҳәа. Убри азҵаара иаҳа, са сгәаанагарала, иӡбатәу рацәоуп. Иӡбатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мемориальная доска ықәдыргыларц азы ҳәа мап аӡәгьы иацәиҳәаӡом, иаҳагьы ԥсуаҵасла уҳәозар, абарҭ аҩызцәа адеятельцәа, абарҭ аҩызцәа ажурналистцәа, изаԥсоу ажурналистцәа рыдагьы аписательцәа роума, агероицәа роума, урҭ рҩызцәа азҵаарақәа мап ахаан аӡәгьы иацәаҳкӡом, асобрание адепутатцәа рҟынтәи аӡәымзар аӡәгьы мап ахаангьы иҳәаӡом. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа хыркәшан аҵарашықәс ҿыц напы аркуп. Ақыҭақәа Гәыԥи Акәасқьеи рыбжьаратә школқәа аҵарашықәс ҿыц азы ргәалаҟазаара Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аԥсуа бызшәа хыҵхырҭас измоу ақыҭа школқәа рҭагылазаашьа, аҵаҩцәа рҵаратә процесс амҩаԥысшьа. Аҳәара мыцхәцәазар ҟалап арҭ азҵаарақәа ирыҵоу актуалра атәы. Сарсаниа ихьӡ зху Гәыԥтәи абжьаратә школ ашҭа ҳаҭалеит ашкол анапхгара ргәырҽанӡамкәа. Аԥсуа ишиаҭәоу еиԥш иџьарымшьеит, иаҳзыԥшызшәа иаҳԥылеит. Ашкол ҳшааҩналаз арыӷьарахьала абиблиотека сылаԥш нақәшәеит, иаартын. Аусзуҩ лажәақәа рыла ахәыҷқәа ашәҟәы аҩныҟа иганы иаԥхьоит, ашәҟәыԥхьара аинтерес рзаҵоуп. Ашкол ҩ-хагылак амоуп, актәи аихагылаҿы аҵара рҵоит актәи акласс аа, сынтәа хәҩык рыдыркылеит, Наур хәыҷы ихазы уажәнатә изанааҭ алиххьеит. Сгылеит сара шьыжьнаҵы, ашкол ахь ацара сазыхианы, уаҟа 5 ҳәа аҵара сҵалоит, уи ала зегьы ргәы ҟасҵалоит. Ашкол уаналгалак узҭалақәо акыр ухәыцхьоума макьана? Изакәхои? Иааит сара сныҳәа сентиабр 1, аҵара сҵалоит сызгәыкны, адырра мыцхәы алаӡом, царц аашьо сыжәбаӡом. Ахәыҷқәа зегьы анапрыцқьақәақәа рзықәуп, рхы ишадырхәашагьы рдыруеит. Ари баԥхьа ибымҵо закәи? Асалфетка. Изыбҭаху иара асалфетка? Ҳнапала ҳрыцқьап. Ибызҭада иара? Наныкәа сзаалхәеит. Нас бнапы арыцқьара бхашҭуеит, бгәалашәо? Сгәалашәо. Бхала ибгәалашәома, арҵаҩы игәалалыршәо? сазхалон. Ирҳәоит, аҵара уҵонаҵы 11 шықәса рыҩныҵҟа иагьараан угәаанагара аҽаԥсахып ҳәа. Наур Агрба иахьа дзинхьчаҩхарц иҭахуп амилициа изанааҭ ала. Аԥхьаҟа аамҭа иаҳнарбоит, 11-тәи акласс аҿы итәоу Сабина Агрыԥҳа лакәзар, алагарҭатә аклассқәа рҿы лгәы иҭалкыз азанааҭ даҽакала аԥсахра лҭахым, аҭоурых афакультет алылхит. Аҭоурых ҳаԥсҭазаараҿы зегь реиҵкьыс ихадоу са сгәаанагарала. Сшыхәыҷыз уажәы зынӡа ишәасҳәарц, уи амцуп ҳәа сызҳәом, егьыс ашкол сҭоижьҭеи аҭоурых хьысха сырхоит. 11-тәи акласс аҿы аҵара рҵоит хәҩык, рхатә дыррақәа ирықәгәыӷуеит. Таможня. Исгәаԥхоит убри олимпиада. Исҭахуп убрахь сцарц. Ус аҽазы аҵарақәа уҿума? Уи ара ашкол аҿы исҵогьы схала сцарц сҭахуп. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 54-ҩык аҵаҩцәа. Иҟоуп азыҟаҵаратә класс, аҵара шықәс ҿыц азы ирыдыркылеит хҩык, араҟа рҵаҩыс дрымоуп Манана Карчааԥҳа. Лара дышқәыԥшугьы фышықәса ари ашкол аҿы аус лухьеит. Изҿуи абра ахәыҷқәа? Иҟарҵои? Исашәҳәеи? Ҽыриашаны бнапықәҵанқәа ихәмаруеит. Изусҭцәада еидгылақәоу, Гәдиса? Ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа, аҷкәын, аӡӷаб. Аӡәы дцәажәоит, аӡәы дыԥхашьоит, аӡәы иаҳа дҵәыуоит, аӡәы иаҳа дазааӡоуп, дазааӡамгьы дыҟоуп. Ну, еиԥшӡам ахәыҷқәа. Хәыҷыкгьы имариоуп сызҳәаӡом, нас азааӡаратә класс уара идурбаз, уара ишыдурҵаз убысоуп ишыҟоу. Аџьабаа рыдбалатәуп. Сара ушьҭа иаҳа сырзааигәоуп уажәы адуцәа раасҭа. Гәыԥтәи абжьаратә школ аиҳабы лажәақәа рыла, сынтәа аколлектив аҿы арҵаҩцәа ҿарацәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аҵараиурҭақәа ирылгаз рқыҭақәа рҿы аусура иалагеит. Ари узеигәырӷьаша хҭысуп. Сынтәа аус зуа арҵаҩцәа иаҳа ирацәоуп ҵыԥх аасҭа. Избанзар, сынтәа иаҳа иҳалаҳгалеит аҿар. Тҟәарчал ицогьы хәыҷқәа ҳамоуп. 10-ҩык раарогьы хәыҷык ҳгәы ҳнархьуеит, аиаша азыҳәа. Аха уа асекциақәа рацәаҩуп, акәашарахь иныҟәоит, ашәаҳәарахь иныҟәоит, еиуеиԥшым акружокқәа. Ҳара ҳҿгьы иҳамоуп ус акружок, аԥсуа литературатә кружок ҳамоуп, асахьаҭыхра иазкынгьы ҳамоуп. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа роуп, мамзар иҳаман ара акәашарақәагь ҳаман, ашәаҳәарақәагь ҳаман, аха уажәы зегь хәыҷык еиԥхьыташәа иоуп. Аспорт аганахьгьы аспорт хкқәа рацәаны иҳамоуп, атеннис хазы ахәыҷқәа кружок ахь иныҟәоит, афутбол. Ҩеихагылак змоу ашкол аҩбатәи аихагыла аремонт ҟаҵоуп. Аханатә ахыбраҿы иазгәаҭамыз аспортзал ахаҭыԥан зегьы реиҳа уадак аҿы атеннис зал алырхит. Амш аныбзиоу ахәыҷқәа адәахьы абаҩрҵәыра мҩаԥыргоит. Ҵыԥх ашкол автобус ҿыц аҭан. Сынтәа апандемиа иахҟьаны аҵара аминистрра иаланагалаз аԥҟарақәа ирықәныҟәоит араҟагьы. Ҳаргьы нас ишахәҭоу еиԥш антисептикқәа ирызхашаҵәҟьа ҳамам, аха ауатка аӡә алаҭәан, егьи уажәы азыҳәан, нас ушьҭан иҳарҭоит. Ахәыҷқәа иахьтәоу, нас ахәыҷқәагьы маҷуп, хәҩы-хәҩыла, фҩы-фҩыла иахьтәоу, инахара-нахараны иҳартәеит. Раԥхьа иқәгылоу антисептикқәа рыла рнапқәа дрыцқьоит, ауада ашә аартны аԥенџьырқәа аԥша ҩнаҳарсуеит. Апеременақәа шыжәдыруа еиԥш, 10, 15, 20 минуҭ абас иҟарҵеит. Ашкол иамоуп жәаҳәарада акрыфарҭа, аха макьана ахаа-мыхаақәа роуп иҟоу. Иааз хәы маҷуп, лҳәоит араҟа иҵагылоу Циала Кәарҷиаԥҳа. Арҵаҩратә коллектив беиоуп, 20-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп, аҵаҩцәа 54-ҩык, ирацәоуп узҳәом, аха уи даҽа зҵаароуп. Фышықәса раԥхьа иаартыз акәасқьатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 110-ҩык, иацы иаадыртызшәоуп аҵараиурҭа шыҟоу. Ԥшьышықәса раԥхьа араҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, уи аахижьҭеи ахаҿра шыҟац иаанхеит, аҭӡамцқәа кьыс рымам. Зехьынџьара ацқьара аныԥшуеит, ҳәарада, уи гәаумҭарц залшом. Ари иаҳәоит рышкол еиҷаҳауеит ҳәа, аҵараиурҭа ашәаҿы дҳақәшәеит амедеҳәшьа. Шьыжьла, нас, уажәы аҭагылазаашьа иҟоу жәдыруеит, антисептика иҳарҭаз ала ҳара ЮНИСЕФ ҳәа организациа ҳамоуп, шьыжьла ахәыҷқәа анааилак, рнапы ршоура гәаҳҭоит, иҩнаҳажьлоит аӡәаӡәала, ршоура рымазар уи иахьахәҭоу адырра раҳҭоит, ирымамзар арахь аурокқәа мҩаԥыргоит ишахәҭоу еиԥш. Сынтәа макьана ашоура змоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Анаҩсан ҳара ҳаҩналеит акрыфарҭа. Акрыфарҭа аҩныҵҟа цқьоуп, афатәқәа ишахәҭоу еиԥш еиҵахҩоуп. Макьаназы ачалыхқәеи ахаа-мыхаақәеи роуп ирымоу. Урҭ есыҽны иаҿаҵаны Очамчырантәи иааргоит. Ԥыҭрак ашьҭахь афатә ԥхақәагьы аҿарҵо иалагоит. Акәасқьатәи ашкол аҿы актәи акласс ахь ицеит 10-ҩык ахәыҷқәа. Ара саналга сҵоит, аурокқәа ҳҵоит. Иузырҵада анбанқәа? Сымацара. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба. 4 рҟынӡа аԥхьаӡашьа здыруеит уҳәан, 6 рҟынӡа уԥхьаӡоит. Ну, убриала исыԥхьаӡеит. Ашкол сҭаларц сҭахуп. Просто ашкол сҭаларц. Ашкол аҿы аҵара уҵарц уҭахуп. Ари ашкол уаналгалак узакәхарц иуҭаху уазхәыцхьоума? Акагьы аҩны сҭаларц. Ҭина Қаԥҳа 40 шықәса ҵуеит аус луижьҭеи ари ашкол аҿы. Лусураҿы иҟоу аҿыцрақәа дрыҵамхаразы лхы аус адылулоит. Уажәтәи ахәыҷқәа иаҳа ҽакала реилкаара ыҟоуп. Урҭ ирдыруеит ателефон закәу, аинтернет закәу, ателевизор иахәаԥшра бзиа ирбоит, ироуҳәо гәныркылоит, иаҳа илахҿыхуп, иаҳа ирызныҟәо, иаҳагьы игәныркылошәа сгәы иаанагоит сара. Шәара ишәцәыцәгьоума еиҳарак ахәыҷқәа аус рыдулара? Сара нас уажәы уашьҭа сашьцылоуп, нас абарҭ ахԥатәи акласс егьи аԥшьбатәи ишьҭны арахь уанааилак, нас иаҳа зҽызыԥсахқәоу ыҟоуп, аха уанаԥхьалак уҽагәынанаухалалак, нас иара ахала уаман ицоит. Ашкол аҿы амаҭәарқәа зегьы рхысуеит, рҵаҩцәа рыла еиқәшәоуп, аспортзал ҿыцуп. Акарате асекциагьы аартуп, убри ахыхь акәашарагьы иазыҟарҵоит. Ҳашкол аҟны еиҿкаауп акәашаратә гәыԥ, аиҳабыратә гәыԥ, иара убасгьы аиҵбыратә гәыԥ. Еиҿкаауп акарате. Ҳхәыҷқәа сынтәа аицлабрақәа рхы аладырхәит, иргеит актәи аҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи аҭыԥқәа. Ҳхәыҷқәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит. Иара дара иахагылоугьы, аиаша азыҳәан, ахәыҷқәа ирзааигәоуп, еиҿкаауп, ибжьамыжькәа есымша ианаԥу еиԥш абас имҩаԥыргоит, ишаԥу рымшқәа рала. Акәасқьатәи абжьаратә школ амаҵ зуа автобус акәзар, иажәхьеит. Ашкол анапхгара излаҳарҳәаз ала, ҵыԥхтәи апрограмма иаҵанамкит, аха аҵараиурҭа аиҳабы агәыӷра лымоуп ари азҵаарагьы иаарласны иӡбахап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа иԥсы ахьишьыз Агәыӡера аҳаблаҟны амшын аԥшаҳәаҿы изгылаз аҩны иҩнагылаз аишәа хәыҷи, иара убас Гьар Гәлиа инапҩыра Аԥсны иазку ажәабжьи ҳамҭас иаҭан иара апоет ихьӡ зху амемориалтә музеи. 89-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рыҩнқәа ирыҩналан иандырҳәуаз аамҭазы ари астолгьежь хәыҷ аԥсуа литература ашьаҭаркҩы есымша дадтәалан ихәыцрақәа ақьаад иахьаниҵоз, мамзаргьы каҳуак ахьижәуаз Гьаргь Гәлиа иԥшәмаԥҳәыс идәылган илҵәахит. Убри иабзоурангьы еиқәхеит. Иахьа ари аишәа амузеи ҳамҭасгьы иалҭеит Дырмит Гәлиа имаҭа Татиана Гәлиаԥҳа. Лара ауада данааҩнашыла, иаразнак лыбла иҵашәеит рҭаацәаратә фотосахьа. Уи иагьылгәаланаршәеит ландуи лабдуи шеибадырыз атәы. Татиана ланду Дырмит данылгәаԥха, диабадырырц азы ала шишьҭалҵаз ахаангьы исхамышҭуа хҭысуп, лҳәеит лара. Иара убас амузеи ҳамҭас иаҭан Дырмит Гәлиа иԥа Гьаргь Гәлиа инапылаҩыра Аԥсны иазку ажәабжь. Даҽазныкгьы исҳәоит, иахьа ари гәырӷьаратә усуп, избан акәзар, ҳара даара уарлашәарлоуп ас аҳамҭақәа анҳарҭо, еиҳаракгьы уи ҟазҵо нас Татиана Гьаргь-иԥҳа Гәлиа лоуп, есышықәса данаауа, имаҷзаргьы, ма Гьаргь Гәлиа инапҩыра акәзаат, даҽакы акәзаат, изакәызаалакгьы аҩнынтәи, мамзаргьы даҽаџьара илԥыхьашәаз зегьы аалгоит, иҳалҭоит. Уи ҳара ҳаҭыр ақәҳҵоит, ҳәарада. Егьырахь нас, сара исҳәарц исҭахыз, абас еиԥш експонатқәа реизгара, уи иахьатәи хәы амаӡам, избан акәзар, ари иара иитәыҵәҟьаз ауп. Аха иара иитәыҵәҟьаз, иитәқәаз мацара ҳмоуазаргьы, иара иаамҭа иаҵанакуаз, иара имаз аҩыза акәзаргьы, еснагь акы аиулароуп амузеи. Амемориалтә музеи аҟны иҟоуп Аԥсны жәлар рпоет иажәеинраалақәа реизга зну ашәҟәқәа, иеиҭагамҭақәа, ианашьаз амедалқәа, аха абраҟагьы иазгәаҭатәуп аибашьра иахҟьаны амузеи имаҷымкәан аекспонатқәа шацәыӡыз. Ишыжәдыруа еиԥш, амузеи аҿы аибашьра анцоз ирацәоуп иаҳцәыӡыз аекспонатқәа. Ара иҟан ауарҳалқәа, ара иҟан иара аседла, ауапа, ишәақь, Дырмит Гьаргь даниз дызлахысыз, убарҭ зегьы ҳцәыӡит, аха хәыҷы-хәыҷла, нас анцәа имчала, акакала ахарҭәаара ҳаҿуп, иҟоуп иҳалшаз, иҿыҳахәҳаз, иҟоуп ҳамҭас иҳарҭаз ауапа, Жан Марк иҳаиҭеит ауапа, кнаҳауп, ицәыргақәҵоуп. Иахьагьы ишыжәбо еиԥш, нас гәырӷьара ҳамоуп, ҳфондқәа ҭәит експонат бзиақәа рыла. Амузеи ахаҭа аҭагылазаашьа атәы уҳәозар, уи шьаҭанкыла арҿиара аҭахуп ҳәа азгәалҭеит амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа. Ҳмузеи иахьатәи аамҭазы изҭагылоу шәара шәхаҭагьы ижәбоит, дарбанзаалак иахьа Аԥсны дыҟоуп ҳәа сыҟам иззымдыруа абри Дырмит Гәлиа имемориалтә музеи аҭагылазаашьа даара ишушәшәырахаз, избан акәзар, ахыбра, аиаша шәасҳәоит, еилаҳаргьы ауеит иаарласны, убранӡа инеихьеит. Убри аҟнытә даара ҳақәгәыӷуеит сынтәа аҽаануҳәа абри аремонт аиҭашьақәыргылара напы аларкып ҳәа, иара убри иазхьаԥшып ҳәа. Татиана Гәлиаԥҳа лаб еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Гьаргь Гәлиа ибаҟа амҵан ишьҭалҵеит ашәҭ шьыҵәрақәа. Гәлиаа рҭаацәара рзы иԥшьоу усуп Дырмит Гәлиа ихьӡ иадҳәалоу зегьы реиқәырхара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҽынлатәи аҟәшаҿы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит цәыббра 14 рзы. Ауниверситет анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит аҵара шықәса актәи асеместр ҩымчыбжь рыла аиҵатәразы. Аҵаратә программа аҽызламԥсахуа ала, абри ибжьанакыз аамҭазы астудентцәа зхысраны иҟаз атемақәа рхала аус рыдырулар акәхоит. Аӡынызтәи раԥхьатәи асессиа иалагоит ажьырныҳәа 11 инаркны, иагьымҩаԥысуеит амз 30-нӡа. Ҽынлатәи аҵаратә ҟәшаҿы аҩбатәи асеместр мҩаԥысуеит жәабран 10 инаркны, рашәарамза 3-нӡа. Абри азы адырра ҟарҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, џьара-џьарагьы ақәыршҩы, акырцх леиуеит. Иҟалоит адыд, уахынла 16-21, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп. Анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.